Naucz mnie, Boże, Ojcze miłosierdzia, pragnąć całym sercem jedynie tych rzeczy, które podobają się Tobie. Szukać ich według daru mądrości, poznawać według daru prawdy, spełniać według daru doskonałości, jedynie na chwałę Twojego imienia. Zaprowadź, Boże, Ojcze, porządek w moim życiu. Daj poznać to, czego oczekujesz ode mnie i pozwól czynić to, co słuszne, konieczne i pożyteczne dla mojej duszy. Naucz mnie, Panie, zwracać często serce ku Tobie, szczególnie gdy upadam. Uczyń, Panie, mój Boże, moje serce czyste, lecz dalekie od dwuznaczności, ubogie, lecz wolne od upokorzenia, czyste, ale bez zepsucia, cierpliwe, ale bez pokusy szemrania, pokorne, lecz dalekie od udawania, radosne, ale nieskore do rozwiązłości, smutne, ale nieprzygnębione, dojrzałe, lecz nieociężałe. Daj mi, Panie, serce, które zawsze będzie czuwać i żadna próżna myśl nie oddali mnie już nigdy od Ciebie. Daj mi, Ojcze, serce szlachetne i żadne niegodziwe uczucie nie przeszyje moją duszę. Daj mi, Panie, serce sprawiedliwe, a żaden zły zamiar nie sprowadzi mnie na złą drogę. Daj mi, Ojcze, serce silne, a nie rozbije je żadna trudność ani przeciwność. Proszę Cię, Panie, Ojcze mój, o intelekt, który zdoła Cię poznać, o inteligencję, która będzie Cię szukać, o mądrość, która Cię znajdzie, o taki sposób życia, który będzie Ci się podobał, o wytrwałość, która z ufnością będzie czekać na Ciebie aż do końca i o ufność, która okresu życia będzie mogła objąć Cię jak dziecko. Ty, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.